Чӑваш Ен спортсменӗсем кӑҫал тӗрлӗ ҫӗршывра иртнӗ ӑмӑртусенче 100 ытла медаль ҫӗнсе илнӗ. 174 ҫамрӑк спорт мастерӗн кандидачӗн ятне ҫирӗплетнӗ. Чи пултаруллисене пӑр керменӗнче чысларӗҫ. Иртнӗ 3 уйӑхра чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи чылай ӑмӑртура ҫӗнтерме пултарнӑ. Даниил Леонидов шашист Болгарирен 2 ылтӑн тата бронза медальсемпе таврӑннӑ. Пауэрлифтинг енӗпе Полина Кириллова Америкӑри Орландо хулинче ҫӗнтернӗ. Венгрире хӑлха илтменнисен ӑмӑртӑвӗнче алӑ вӑйне виҫессипе харӑсах 6 спортсмен тӗрлӗ медале тивӗҫнӗ. Спорт аэробикипе Алексей Германов Италире ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Самбо енӗпе Александр Федоровпа Вера Лоткова Испанире тата Сербире пӗрремӗшсем пулнӑ. Полиатлон ӑмӑртӑвӗ те Чӑваш Енре аталанса пынине палӑртмалла. 5 ҫамрӑк Беларуҫрен медальсемпе таврӑннӑ. Алена Тимофеева вара Грецире ирӗклӗ майпа кӗрешсе кӗмӗл медаль хуҫи пулнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе вӗсен тренерӗсене физкультура тата спорт министрӗ Сергей Шелтуков тав турӗ. Ҫитӗнӳсем пула пуҫларӗҫ. Малтанхи кунсенчен пуҫласах ачасем тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ҫулах эпир спорт мастерӗн кандидачӗсене хатӗрлетпӗр. Эпӗ сентябрьте тӗнче первенствинче 2-мӗш вырӑн йышӑнтӑм. Халӗ эпир аслисем шутне кӗретпӗр. Пирӗн нумай пулмасть соревнованисем иртсе кайрӗҫ Смоленскра. Унта Раҫҫей турнирӗ иртрӗ, кӗрешессипе унта эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Халӗ эпӗ Олимп командине лекес тесе ӗмӗтленетӗп.